Suurem osa Eesti perekonnanimedest pärineb kas 1820. kuni 1830. aastatest või 1930. aastatest. Esimesel perioodil olid nimede valijateks enamasti mõisaametnikud. Lisaks looduse ja maastikuga seotud kaunile sõnavarale, nagu suurkivi, arunõmm, piiroja või karulaas, moodustati samast varamust ka halvustavaid nimesid. Näiteks mudalump ja sopaauk. Mõned sellised nimed muutusid hiljem ebasoovitavaks ja tihti muudeti need 100 aastat hiljem ära. Näiteks oinas, lammas, mullikas ja rott. 1930. aastatel oli oma perekonnanime muutmine ja uue valimine igaühe enda asi. Rottidest said näiteks rannikud, oinastest said ojametsad ja lammastest lainevoolud. Lokkas poeetilise loodussõnavara kasutamine ja loodi uued nimed. Küll kivikalju ja kaljukivi või mererand ja rannameri. Samas ei tähenda nimi alati seda, millena ta paistab. Näiteks rott või lehm tulevad mõnel juhul hoopis saksa keelest, kus root tähendab punane ja leem tähendab savi. Ka perekonnanimi kass ei tule alati koduloomast, vaid vahel hoopis eesnimest kass, mis on lühend nimedest Kristiaanus, Kaspar või ka Lukas. Kokkuvõtteks võib öelda, et eesti keelele on eriomane erakordselt rikkalik perekonnanime maailm.